yobwate yes ora kibeke buya oche gutumia baadaye munabona yenye muna chimu zikare mwa karosiri kesusure okay ebon ine nga ya muntu mone go mubwekana are koba sere dibone ga ikora ga bono nkubundisore nga inanda abantu barabanyore bache kwegera mono kwetira gwetania aige kyombe gitungire nyamatara ari ebyombe nebinge birororo bikufundisha mangana especially biria omwalimu ito bio fission atubige tama gatufundisha na atufundishe te ikobona okay wow chida mirongo bero mancho matakarire na inyechia tigaire chiraga chinsa chikorwa chinsa ibere chabona igamara wabani gotore na umungi na madam Aska Obaigwa oyo ogotukwanira igoro ye chindagera chirichiko chigotumeka muna twate muna mariyo yokonya gotokonya lakini chisime ku asenchire gosene chibusuru gose chibe ku asenchire ngia kupira gutumeka amoyo aliabwate chikemiko abayigo totabiri muna tutakeri gorosyo buyo bwito nkaga ali ntutweka manyene naturally wetere sama to abuna toteria wetera sikibando chiri tu agasire masakarari chibando tu agasire wetera nona sechi bwe chombe wetera ase nono bwe chimbiribiri chimbori ne chingondi kusina one bwe chingo konkagerto na askana bwe na baro konya ebon okay so onya kubatiri bori mwancho matagariri na boko kwali bagachi ngime chiga chiabonega take chiga 0741583878 enamba yesimi ya Getembe FM igondega iga kwa niaba ya Moralia Geoffrey Onsarigo mwana beliraba uyo tanyara wikirano genda isiko kikazi kwa msi fast bwana mutangi Florence na leo mwenye namba 10 na kianda nina mwingina Aska nikie chiga chiko cha chiakonya mono montai wete mbeo machin ende kuruma arafu nona naki kunya kuyaga yagiga kwanya nanga kwa baire bitona tono ko su kwa baire bisasega nini kichigo cha chakonya abono tubwate emete emete wow ntubwate emete amarioba yeke gusi okay kwa ronsi araka togos nyasimeka na ntori gotumeka yes chemicals okay wana buna elio wali korokwa umunyaibo bago sekengenta ambuli amono mubino yes ebyo sunyunte iga burukaniga bwe sigikelio engosi yes okuyakania maguta gusokwa mune okwesigikiri kubasaiga maguta ali akorokunganga nitrous okay naro gutumeka ko burukania okay we sibibu ya igo na bole siberi rero ntubwati sabuni eli makong pero ntu agatwalira ifo yarenge ngiya sana lakini rero konyo okoranga teyo buyayigo nere bona bwiseli makonge yes eko kori buya mono okay wow omungi nabona ande wamajiro ko turusi nande kurwa sichingeni watoire mete yeke gusi ine emete yenera nkonye ngutumeka mura omugutumeka boyo obwa kawaida gusuburi bweduka kwenye simeka omotoro igota ketetua sato buna sato blende which means it is natural manure yes bwatu kaya yantoligo ikiange inere to gosimekera igemete ye kigusinero nande mubwate mogo musimegete egie gokonya abanta marweri ao nero emengi sana nde mia emete ibono nere amarioga koruororo yes ya marweri mbali muna gwateba okay entonye bwate namba yawe siminayo kwena nago sine ye company ya ninchi nkoena na tuhange namba yesi mitenya kulika mapema ikiagara ntobwata mabori baadaye turakuburi mwanto muntu naro takitacha kuburia mabori baadaye gosa agani gocha omorokereri mangana berata tukiagara ni gwetenga na inde ngagetenga ntu bekora okay esingencho ninkokorwa ninkomanyete nkagaringa ase mangana ya metema riogo no mokongwa ore sana panga namba yesi mimongenasa mbia mono namba ya negere silo igere raisi ko kwane gesongo mwana okay no problem igere 0 7 10 0710 67 86 83 koranje nyirore 07 yatora ruchi chi padlock nalitokonyerika buyegere nalitoranye 07 10 67 86
86 83 mwancho omo tegereri oyo tegerete bono iga enamba yo mongna aska igere raisi sana ere 0710 67 86 83 ngirorere 0710 67 86 83 emine tingo mongna aska are na Kilimo Hai tugukwanira nani nabo kunyara gokonya umuntu wetera semete igaye kigusi oruare to buruire gete achire gose n'ikinya gitari gose achire no nasa baganga gose achire gose ngai osinyire metengo konyera yonsi yes especially bwana buno motori yo tubike gusi okoro kumosubo omosubo kero okwa metawa yes ngosa mata bagusi elio bali ituli nene no gutsambo busaro oya onya tuachire boneke modern kyo gonyero sia sepode green lakini anana nene no gutsambo busaro okay ikubone meteye ekero kwanye kusanyire yonsi yes umusubo turi komisi ororo to basa komisi kobe komusubo ororo no role the king hap yo mogusi ono gusambo busaro obu ekero muntu achire nabo komwa yes okomwa amarwaire nara ya kubachanda muna chiari seji yes meteye kuburukani buya na beko mokonya okay wow thank you so much makuba ya rorete seiga makuba ali kwali anyarire yes raisi como esuranja omuyekere na oboke boli botara mitwa masanka nyari yes akonyuri kwali era uchari okay kwa mwegure ntumene byo mwancho mategariri kwanya kurikaga abuma etumungena ono kukonya koyikubera robo bisi kolende ko tanyore nga binte bikwa konyora byagweta enamba ya yesimere 0710 67 86 83 0710 67 86 83 bono inetima itigose onye abantu baratambe umuntu kerara tambe atagete gocha kwegera mubwate specific day mogo tabanga nalimo kumirana omuntu acha abanyore nera aigere mangana abera tato aira ariso iyo waturachikane ntobwa specific day utatiga waturachikane topange nganga benefits kimwanyorire inubono muneke ombekeno benefit inchiringa ki into asichi family che itumangana ya makubaya na mechandende yonsi ebyo konya kweyaga yakiko kwa bana nkoyo amona abairi baito mbamanyite ngasibara karabo batu muchando ngai baranyore elio barakonyeke ono gwitira sobwa amo bwaito naboto ogosigana koro batenga ya inchwa segete okonyore elio bon before trachi gukura advice kiora ya umuremi kwa ujumla okole machingeni okole manone metei muremi kwa ujumla to chakere okoro siriroba nalibwate mechando oya lirobe litolirosi tulibe ko bwoyo buya yani to libe fertile tuaro botene kubwaye bori bwaye natural liro be ise gutwara botene nkubwaye liro libona twakonyekire kora no beka kende gyonsi ororo na bege kwa magesaso ketekere bija lakini onyeli ise ko bali itaka mate chikembe ebwoyo bo tokore ntanga singecho liro bali ataka ire lakini to ise koli rera buya liro beli mato jobo liro buya no kolibekera mato matandonsi amagomaya matoke meteye mama none chibando ligwaga sire tigo samba abantu bale bagusambalira ba no bunyasi obukora bigwa ngenda rutamugonda abu bugunderororo none kero tugusimeka none chinyeni echo oikotonyare gutubaliro baliria na matari anya kurura matari na bwatoboto bubuya so mwancho mutagarari napo mwancho rio torgete nsema ya Facebook na nsema ya television yetu ya Getembe Television
igo tole na mongina gaiga aska obaigwa oyo gotomanya igoro yoboremi obuya aboremi bwa bwechingeni na meteye ito yekegusi nabo igo tosomiri ko tosemina inde na kitobwana takwariganirira barito alianka erinde liraberi litwaro botene nkubwayo bokoro linyare ko toa benefits linyare ko toa buwaita bono nche naranga asinge ncho yubwango bwito na keko ero bwango bwito bwageranga tuwa minyokirira batuwa minyoki tuwasimika ofyo nga tutete ko kore bintu bwango banyana ngarira bariri yakore krianyo riro muchando ntokonyora endagerese nabo emete yitute baste ko sokabye nabo ne chingeni chito tujito ko simika garia nka nchigo toa obotene nkuburia boganeirie bonyamasi bwito bumubere bukine oibo mungina ototoge iriga buya kapisa ngana ki ere mangana ali okukoya koyankaga ali ankoyo bayiri bae mbali gwekoya yani at least emete nanyi manyete alink ponna bokoire namba ya yesimi omwakere simi Kilimo Hai no romuroberi to bwatega igachinga kimine chiga chiaboneka koigwetenga Kilimo Hai no bole mibole moyo obole mibole bogo tokonya enamba ya yesimi ere 07 10 67 86 83 na ina bokwa simi 0741 583878 nyokobate ibonde dionspi osinyo kubata commentera konde na bokonyera kwa simi goche studio 0741 58 38 78 enamba yomongina aska ligere 0710 67 86 83 kora twali bonde dionspi gose kora gandie abakonyi bonde korwa usima fundishande wetera Kilimo Hai Kilimo Hai ne ranyare ko koraki eranyare ko konya gose eranyare ko tokonye muno mugusitwe sp as obwamo erinde tunyara konyoro botene nkubwoito naboigo tunyara komenya totabuati maruweire ando omonginaska arenaga ari nyamatara sikwate abase kyombikino naende ngai ikimbe byombe binde bigotoka bigokore Kilimo Hai muna makora ekero mwalimu o biofission ni achete yes na etete at least as a count account ya gusi each section inchira etetororo ari kufundisha ari gotote uchikio goro chire oita na anga chiete ebyombe mbire bimanyete obolemi bwa Kilimo Hai tali ntutweka tali numweka so ko mutagarira nkagari nyoko mubwa teke umbe namba yesimu twabaire namba yo mobiso use madam aska gaiga era umukumwakere sime moche mo kora kimuchikana mnateba alafu acha abaorokerere abafundishe wetani achingeni nendagereri yeito litugusime kankaga nabakonyora kwa manyire igoro yemete yekegusi liera nyare ko gokonya aye na family yao nkagabu munyare gokora kimunyare komenya asog mabore obuya na ende oboitongo botabugati tekano chinga chia toerere gatima itiko sinane keninke oro kwa komentaga kwa kelikota otaika ko tebye mategerio omente asebone kuranje ya ekinare commentera nkiringa ki ekero for example una ekero togo kurigia mariogo echera yo gotwiriogo unabone amato ebon ekero togotwiriogo ria amato otobwenete gotwirio amato omote ekero okinire buya okongire ogochigosokia ebisicha bibombete buya bitaraigora yes inari ogotwiriogo ria ogotwiriogo amato ogochigotumeka gosaberia mariogo ande nare naende togotumeka yemeri emeri omorie kero okoiyere eriogo rio mote bwa emeri omori oyo tori konyochakera korwari asochiete igo gochakera ase omote nyene onyobwati eko ere emete na emengero otari oyo omogokore onyobwati igo asoko gena nari orabe shwanga noro kwaya gwo motori gwatagete
na hinde boyo ndo chinga na botakere ko omulio yinoro onyotumbu ya ngora gero mutoto ryoge ndi basa kuoma ndio mago ukorusiga ngora ogo butora byons korwa ali asoga chakerete ukorusi korwa ko chali asociate sikora nyore menge na ukorusie kwaye tigare linande yikonya konyirageri osemedi ne yekurageri omote ochorusi rende bwensi go moto yo beire moyo se kwanyo itire go moto yo kwanyo itire byamano sana mwancho motegere lindo chinga chitaika chiana chia butukire gaiga somurobulio yoga okilimo hai kurende karo montachira se radio onde bwasyo chire na bakotwa ko mwali baga bantu bali bagotagereta bairi na basande bonsipi to kweli baga onyare gukwani babiri batatu kuranje byamana soko ngari baga karibu bona rende goikama iganya rugo chinkari tangani inaru nyumba natiko mugako baigororo na mukwaniri mega mange na kwani na basani bana bonse no munyagitari o seitari o minto to kubwatera na igoro yo gukonya abana mariogo ya bana yo minto Winifreda Winifreda onchomba na abanda abangoroche bonspina basani bana na abangeti bonsipi kwa ujumla spina bakwaniri nimbanchete na bakarabishire bono mwancho mategariri go ikari tukolinde nande kera turanyore nande topic ngao gogwetera Kilimo Hai gwetera ase abo bisaba iga aba yakengima bagotorete mangana ya maiga karto ko baletera mangana yega nigo to ko baletera mangana yege ere onyara konyore faida ye omotegariri Getembe nabo igo murigererio Getembe andonsi asure egere onyare konyore faida era nyare kokonya abunke kero somenyete elinde onyare konyora nga ole sambamba wikari tukuri niende wikakosa litukuria mambi nchengo kwa kerangambia mono mambi chinsa 10 asbakense moya margoba asomuro bilyo kurukunga ekurerane antigerega gabugo rande kwa kerangambia mono tobasa kuneke menero kiagera samiyenda kuchichare ga numuro bilyo okurukunga etoera yasaba sin